Leo Messi y su padre han sido condenados por la Audiencia de Barcelona a 21 meses de prisión por tres delitos contra la hacienda pública, aunque no ingresarán en la cárcel por ser una pena inferior a 24 meses. El tribunal considera demostrado que ambos defraudaron 4,1 millones de euros durante los ejercicios 2007, 2008 y 2009 procedentes de los derechos de imagen de la estrella del FC Barcelona. La sentencia no es firme y podrá ser recurrida ante el Tribunal Supremo. En su momento, Messi, que siempre aseguró que era su padre quien llevaba sus cuentas, abonó a la agencia tributaria 5 millones de euros.